Канаш районӗнчи вуннӑмӗш класра вӗренекен Дарья Васильева йӗкӗлтен юман лартса ӳстермелли проект йӗркеленӗ. Ҫак ӗҫпе вӑл Шупашкарти Молгород форумра «Единая Россия» партин грантсен конкурсне хутшӑннӑ. Хӗрача ҫӗнтерӳҫӗ пулайман пулин те парти хастарӗсем ӑна пулӑшма йышӑннӑ. Ятарлӑ тӑпра, карҫинккасем тата пӗчӗк стакансем. Пултаруллӑ хӗрачана ҫак материалсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Юман хунавӗсем ҫитӗнтерме вӗсем питӗ вырӑнлӑ пулаҫҫӗ. Юмансене ӳстерме чи лайӑх тӑпра. Ку тӑпрана ӗнтӗ эпир ҫурри кунать, ҫурри ҫав тӑпрана кӑҫта юман ӳсетӗлетпӗр. Ун пек юмана ӳсме питӗ аван пулмалла. Иртнӗ ҫул Даша Пӗрет ертӳҫипе Татьяна Архиповӑпа эксперимент ирттернӗ. Ҫуркунне йӗкӗлтен вунултӑ юман лартнӑ. Вӗсенчен вуннӑшӗ шӑтса тухнӑ. Ҫапла майпа юман ӗрчетес шанӑҫ пысӑк пулнине ӗненнӗ. Ӳстеретпӗр ӗнтӗ эпир шкулта. Пирӗн теплица тавра ҫуккӑ. Хамӑрӑн чӳрече саккисем ҫинчех ӳстернӗ эпир. Лайӑхах карӗҫ. Ҫутӑ лайӑх ҫитет. Апатлантарса тӑратпӑр эпир ӑна. Мӗнле каламалла, тӗрлӗ удобренисем сапма, шӑварма кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен ҫӗрӗ пахалӑхлӑ ҫӗр ҫине лартатпӑр эпир. Малашне йывӑҫсене шкул лаптӑкне куҫарса лартасшӑн. Вӗсене пӑхма ытларах вӗрентекене явӑҫтарасшӑн. Лартнӑ тунӑ малалла ӗҫӗ пӗтнӗ мар, малалла ӳстерес пулать халь ӑна, пӑхас пулать. Вот хӗллехи кунсенче халь ӑна йӗри-тавра юрпа таптасан лайӑх, чӑрӑш лӑссисем пӑрахса хӑварсан лайӑх, шурӑ арӑм курӑкӗ пӑрахса хӑварсан лайӑх шӑши лекесрен. Ҫуллахи вӑхӑтра ӗнтӗ унӑн чирӗ мучнистый роса тетпӗр эпир. Вот унран, унран пирӗн сирпӗтсех тӑрас пулать ӑна, пӑхса тӑрас пулать. Йывӑҫ ҫитӗнтересси ҫӑмӑл мар. Апла пулин те Дарьяна ҫакӑ хӑратмасть. Вӑл мӗн пӗчӗкрен ҫутҫанталӑка юратать. Унӑн тӑван ялӗ тавра та вӑрман ешерет. Ҫавӑнпа вӑл йывӑҫ-курӑк илемӗпе киленсе ӳснӗ. Вӗренекенӗн мӑн аслашшӗ те лесничий пулнӑ, йывӑҫ турттарнӑ. Дарья шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн биологипе тата химипе ҫыхӑннӑ профессие алла илесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.